Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, Artíkulo 73 di Nashonnan Uní i Derechonan Humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super Oyentenan bon tardi, felis djabiana, saludos di parti nos ke Boneiru bek. Danki pa skucha nos programa Nos Bèrdat. Nos ta Vos di Boneiru 94.7 FM, djabiana tardi ku un programa mas informativo di konsientisashon. Awe tardi bo sta wak, nos studio ta yen, nos tin dos bishitante i tambe Orkidia ku ta djabiana nan ta join nos huntu ku Shair, pero Shair no ta awe. Orkidia ta huntu ku nos pa nos kombersá awe tardi ku señora Elsie Martinez i kompañante ku ta kompañá ta señor Maurice Connors. Bon tardi Orkidia. Bon tardi. Bon tardi James. Bon tardi Elsie. Bon tardi meneer. Bon. Elsie, awe tardi nos ta kombersá ku Elsie spesialmente promé nos dal bai nan mi ta start nos ta bisa nos dicho ku nos tin nos ta bisa kasi tur bia nos tin un tempu nos ta tin un dicho. E ta di Rosa Parks. Nos a bin splika ken Rosa Parks ta. Rosa Parks ta un señora na Merka ku a disidí un dia ta basta. Ku tur dia komo hende pretu òf hende di koló e mester paga sèn pa subi bus, pero e bus e bus tin stul mester na Kòrsou e busnan e busnan grandinan a kore den tur bario ei. Anto nos tin una destiná pa pa hende blanku, hende koló blanku, tin destiná pa hende koló skur. Te patras un hende koló skur nan ta. Anto ora ku e bus yena ku hende, anto anto hende mas hende blanku subi, esun pretunan den kuminsá lanta para pa e blankunan sinta. Esei ta lei e ta, lei. Anto e ta un di nan ku un dia bisa tin base mi ta lanta. So nan lanta kuater kaba e ta siendo su dilanti kaba di ami ta lanta tin basa ke mende ku mi ta mesun hende mi ta paga mesun sèn mi tin mesun awel ainan sta denter un movishon na Merka ku a bira un movishon mundial mes pasobra awe hopi derecho ku nos tin a bin ku tipi kosnan ku a pasa otro kaminda na mundu so nos ta esun mas atrasá na mundu mi enkele den derecho. Komo e islanan aki ta sunan ku keda mas tantu kolonisá ku tur isla komo katibonan den historia. E islanan ku kaba e Hulanda sunan ku ultimonan ku nan a libra fo'i katibu. Te manera nos tin hopi atras, retraso riba desaroyo emansipashon. No significa ku nos pasa tur hende na mundu, nos tin televishon, nos tin iPhone i kos, pero nos parti mental ta kasi un siglo atrasá ku sobra e Karibe. Ke mende den emansipashon komo hende liber. Sí, korekto. Sí, bon, anyway, nos a bai den tema e tarde, so Elsie tambe nos tin hopi kos importante ku kombersá ku Elsie. Pero promé ku nos bai ku Elsie, nos a bisa esaki, Rosa Parks ta bisa, Nos mester tin kurashi, determinashon pa kontinuá ku e tarea di ta liber, no solamente pa nos mes, sino pa nos nashon i mundu, pa koperá ku otro. Tene fe den Dios i den nos mes. Bon, awe tardi a hasi aki komo prueba huntu ku. Orquídea, dos nos tin, mester dos, nan yama dos héroe di Bonaire, mi a yama boso dos, pasobra bosonan a sali na momento ku tin inhustisia pasando ku boso, òf ta kombersá ku Elsie, bo sali i bisa, splika ke pasando den. Na Bonaire esei no ta, no ta, kasimente no ta pasa. Hopi hende tin miedu di bin dilanti, anke nan pasa den kosnan masha ferfelu mes, inhustisia ku a kometé kontra nan. Nan sa ku nan tin derecho riba vários kos, pero nan apsept'é, nan ta tum'é den un miedu, un miedu, un miedu pániko. Kòrda ken a papia obi Rosa Parks awor? Korekto. Nos a haña derechonan awe pasobra tin un hende a papia. Tur e derechonan ku bo tin awe, ku bo tin miedu di pèrdè pasobra bo no ke papia, ta dor di papia bo haña nan. Awor bo ta bai pèrdè nan dor di keda ketu. Esei bo no sa ainda. Pasobra nan ta kita nan den un biaha. Nan kita nan tiki tiki. Un awe, un mañan, un otro gobièrnu, un otro ken. A keda kita nan ketu. Pero abo a keda ketu pasobra tin miedu di pèrdè. Yun di e derechonan ei bo na tin. Ta hende a lanta para bisa tin basta bo haña nan. Anto awe bo keda ketu entregá nan. Bon, mi ta sigui bai mas leu, pasobra esei mi kier a bisa kuné pa nan komprendé ku boso Elsie, abo sigur, anto Orquídea, boso ta hendenan spesial pa nos na Bonaire momente aki. Bon, sa esei. Elsie, bon, Elsie nos a kombersá kuné over di su odisea. Elsie a pasa den asina tantu kos, nos ta wak ku nos por kubri mayor parti na awe tardi, pa duna nan idea. Kiko ta pasando di bèrdat na Boneiru? Pasobra tin hopi kos pasa na Boneiru, nan bisa no Boneiru masha bon mes, edukashon a bai dilanti, zòrg a bai dilanti, kua mas? Kuido a bai dilanti, skol a bai dilanti, kosnan sosial a bai dilanti, kiko a bai dilanti, pero tin otro kosnan ku a pasa ku nos no ta, hendenan no ta papia. LCC tin un par di kos ku kon, komo sa? Kombertí. Ku nos a ta konta i kombertí ku nos a ta hasi. Bo bai dirigí un di e partinan ku bo ku bo a kuminsá bo a kuminsá bo problemanan ku kuminsá ta a bin dor di un parti di den kuido. Korekto. Si. Un kòrtiku kon bo a kuminsá kon bo a kuminsá eksperensia despues nos sigui bai na otronan. Locual e henter e odisea a cuminsa ta cu m'a bira malo cierto momento cu mester a haci test keseynan cu ya bo ta bay nan ta bisa bo bo ta bon bon bo no falta nada pero despues ora cu bo bay haci test riba bo propio gasto resulta cu bo tin tog algo anto bo cu bo bini bek pa bo pidi via di ZVK pa bo por haya e Uitzending, pa bo por bai afó, pa bo por wòrdu tratá, pa bo por wòrdu yudá. A yega sierto momento ku spesialistanan ku ZVK, spesialista ta duna advis, e ta traha e medische uitzending, nan ta manda mi Colombia, mi ta yega, mi no por hasi mi tèstnan, mi no por hasi lokual ku nos a palabrá na Boneiru ku spesialista, so promé ku mi bai semper. Despues bo ta sinta ku e spesialista, e sa splika bo presis kiko ta e kosnan ku bo tin ku bai hasi stap pa stap pa bo sa mentalmente pa bo ta prepará pa loke ku bo ta bai haña bo kuné. El a splika mi kompleto tur kos, dokumentá, mi a yega, mi no a haña lokual mi mester a haña segun e doshé. Einan bo ta kuminsá tuma kontakto ku Boneiru, ZVK. Na prinsipio nan a laga mi hasi e promé e promé biaha ku mi bai mi a hasi mi tèst ku tur kos, pero ora ku mi mester a hasi e behandelingnan pa mi bin bèk, diripiente papelnan no ta kuadra, mi reklamá, mesora mi ta haña ticket pa mi bin bèk. Pasobra bo no tin mag di papia, bo no tin mag di bisa nada, bo mester ta ègt sumiso, ja-knikker. Anto pra ami tur hende hopi mondig. Den sentido ku mi no ta laga hende pasa trapa mi derechonan, ku tur respèt pa tur hende, pero mi ta kana segun beleid, segun leinan riba derechonan ku eigenlijk ta toka nos, pero ku hopi hende pa motibu di kisas nan no ke sa òf nan no sa, no ta buska pa sa tampoko nan derechonan komo pashènt òf komo persona riba e isla, kiko ta bo derechonan, kiko ta bo obligashon. So. Bo tin derecho, bo tin obligashon komo pashènt. Pero si bo ta kumpli ku nan, ZVK tambe ta kumpli ku nan. Abo komo pashènt ta kumpli, pero na sierto momento ZVK ora ku e manda bo Colombia ta bisa bo ta kai bai Comueva. Ora bo yega Comueva na Colombia, ku bo subi ku bo a hasi loke ku supuestamente nan a duna akort na e momento ei pa bo hasi, bo bini bèk, Nan ta manda medisch dossier, bo tin ku kore su tras, mi a bai ZVK pidi nan pa mi medisch dossier pasobra dòkter no a haña e kinanan, nan di ku mi no, fe ora ku mi a bini bèk, Comeva mester mand'é pa e dòkter, dòkter manda pidi Comeva, Comeva di fe ora ku mi subi sar pa ku mi a subi avion bin Boneiru bèk, nan servisio pa ku mi komo pashènt a kaba. Mi tin ku apoderá un persona. Na Colombia cu copia di mi paspoort pa bay na e e hospital of e centro di tratamento cu e carta di apoderacion ey cu e paspoort pa nan bay cumpra mi medisch dossier. Cumpra? Si, cumpra bo tin cu cumpre. Pero normalmente fe ora cu bo caba cu bo medische uitzending abo como pashent supuestamente Comevo mester manda un raport pa e dokter especialista ka manda bo Colombia of una parti ku bo tin bai e tin manda e dossier. Hopi biaha of varios biaha e dossier no ta cuadra ku loke ku bo a hasi. Tambe mi a hasi remarke riba dje nan ta bisa mi anto nan ta keda para riba nan punto no bo pero bo no a hasi na bo no a hasi e kos ei. No. Pero si boso puntra hospital en berdad mi a haci mi tratamento, mi a bay tal cita, tur mi cosnan mi tin nan documenta. Pasobra ta hopi importante p'e pashentnan sa cu fe ora cu bo bay seca un specialista cu bo sinta hunto cune, bo ta sali bay seca su asistente, bo ta pidié un copia di bo dossier, bo archivo, di loke cu bo a papia cu dokter n'e momente, bo ta haña un lista, nan ta saca un copia, nan ta mand'é pa Comeva. Bo ta haña tur loke ku el a bisa bo ku esei na esei ta hopi importante. Pasobra den mi kaso, vários biaha te esei a skapá mi ku ora ku mi a yega akinan ku mi yega serka mi spesialista, e ta bisa mi, Pero bo no a hasi, mi a manda bo hasi tal tal kos, pero bo no a hasié. Mi ta bis'é, Ate ki mi a hasié, pero e no ta pará den e verslag. Ke men bo mester ta hopi bei. Anto otro kos ta hopi biaha nan ta manda ZVK ta manda hende Colombia, Kòrsou ku kos sin begeleider. Bo ta bai opera sin begeleider. Kan niet. Dat ta bisa ta nan beleid. Kan niet. Anto mi ta asta invita pa nan kontradesí loke ku mi ta bisa awor aki ku ami mes komo pashènt den hotel drumí kaba i yega Colombia Tin un meneer cu a bay supuestamente el a caba opera curason, anto nan a mandele bek pa e bay controla. Na desayuno abou el caba come, nos a caba yega, e ta papia cu mi, e ta bisa mi e ta sinti su curpa malo. Te mandi la bin Boneiru, di Boneiru nan mande Colombia bay pa controla. Pa controla. Pa e haci cierto testnan pa controla, pero e cos ei no ta cuadra. Pasobra, imagina, anto e kos mas leu ainda. Mi di kuné, mi ta menshoná e meneer su nòmber, mi di kuné, Wak, mi no ta mira ku bo ta, mi ta mira ku bo ta mal oso bo ta sinta ta tembla soda. Duna mi bo number di kamber, mi ta na mi bo app ku bo number, mi ta yama bo, kontrolá. Nos a spreek onderling e ori pa wak kon a sigui. Ok, ami mester a bai hasi test, mi a bai hasi test, mi a manda app, el a contesta mi di ku mi omo mi ta soda so. Mi di kuné pero ora ku manera nos kaba nos ta subi nos ta bin wak kon a sigui kuné of si e ta sinti ku e tin batimento di kurason keseinan e yama front desk bisa nan. E de la avisa nan pa nan tira bista riba dje. Ok, mi a yega bek hotel. Nan di nan no a tende nada di dje, nan no a bai pasobra no tin mag di drenta den kamber sin outorisashon ku whatever. E ora ei ami a bai, m'a bati n'e porta, mi no a tende nada, mi di ku nan, Hepa, e meneer ta foi kasi tres ora pasá el a papia ku mi, ei den ta ketu, ami no ta konfia kos siendo ku e ta bisa mi ku e ta sinti su kurpa mal, e tabata tembla so ta soda. Pidi kon ta bisa e mester ki habri e porta of algo pa kontrola e meneer. Nan a bai pidi pasobra mester henter un outorisashon ku ke eseinan kual bo ta komprondí pasobra zomar bo no por habri porta i kamber hende pero despues di manera un binti minüt nei a logra haña outorisashon e ora di e manager e mes a bini huntu ku e head housekeeper ora ku nos kuater a kana drenta den e kamber haña e meneer hopi malu. E tabata gewoon kasi for di dje papa muhá riba kama. Einan na mesora mi di ku nan yama ambulans, yama kon nan bisa emergensia, bisa nan el a logra bisa ku e ta na cardiovascular un kon nan bisa instituto di kurason, anto ora ku eigenlijk nan a dun'e reposo anto ku dòkter a bis'é ku e mester begeleider. Pero Comefa ta para riba ku e teinanan supuestamente nan tin sierto hendenan na Colombia mes ku por atendé ku pashèntnan. Pero e no a mira e persona. Ok. Ok. Einanan mi di kuné Sneaky pero kiko ta bai pasa pasobra e di ku mi pa yama su kasá na Boneiru pa bis'é ku el a bira malu kesena so mesora nan a yama ambulans despues un binti minüt ambulans a yega nan a kontrol'é nan di nan tin ku bai kuné ku sput. Nan a bai kuné Fidei Hotel. Awor imaginá bo Ku algu a pió lo a pasa den e kamber. Maginá bo ku abo no tuma su mi telefòn. Maginá bo ku abo no wòri kuné. T'esei a mi komand'é. E meneer di tambe lo bin Boneiru, sòri. Komo, komo vracht. Komo vracht. Loke pasa ku kasi tur nos hendenan ku ta bayendo Colombia. Sí, pasobra wak, nos ta sumiso, ami, mi ta rabia pasobra nos ta sumiso. Sí, nos ta sumiso pasobra nos ta. Ya knikker. Ami si ta bai zo ver. Wak, fe ora ku mi begeleid dokter nan ta hasi, nan tin un kos ta hasi tambe ku nan ta bisa si, pero bo aanvraag no a bini ku aanvraag pa begeleider. Mi ta bisa nan straño pasobra dokter a mustra mi ke ta bi ku mi karta ta skibí met begeleider. Kon e ta yega? No. E medisch adviseur nan ta kita e begeleider bisa bo tin bai so. Ami di ku nan mi no ta bai mi so. Dokter ta bisa, spesialista ta bisa mi ku mi no por bai mi so. Kon bo san ke para? Si, pero awor ok Ta James. mas spesialista ke spesialistanan do. Si, nan nan ta pretende di ta mas miyon Mas antobra. spesialista ke spesialistanan. Si nan Juist. me komprende den un Disidí otro riba dia. nan mes, antobra ta nos mes hende ku nos mes hende nan ta bringa otro, pasobra ora ku bo yega sierto di nan ku bo no tin ni gana di atendé kuné na ZVK, pasobra nan ke sa ku ta nan ta doño de lugá. Ami si, respet pa tur, pero mi ta bisa nan mi punto ta konta. Si nos tin ku bai korte, nos tin ku dien bezwaar, pero ami no ta subi avion sin begeleider. So a resulta ku ambulans ta bin piki mi of ku mi ta bira malu, mi so den kamber. Anto mi tin un kaso hopi kompliká. Ken ta bai yuda mi? Si, pero bo tin un telefòn. James, mi tin alergi. Imaginá mi ta bezig ku mi tratamentu, mi bai fi mi. Kon mi ta hasi bèl? No, pero nan no tin capacidad pa papia cu bo den nivel ey. Nan no tin. No, Si pero si bo nan ta ta un wak. trahador, si bo ta un trahador, ta sigui bo tin supos di sigui indicacion cu ordo di e No, expertonan, pero di e e, e, specialistanan. wak, hopi respet pa e trahadornan, tin varios No, di nan como tin bon manera. Pero tin di nan ke sa cu ta ZVK ta nan doño. Te seme como Ta nan ta doño di ZVK cu nan ta dicidi uno si, uno no. Anto ami no ta tolerá esei. E mester ta trato igual pa tur hende. Paso kompinchi si ta haña begeleider pa bai kontrolá un ñero ku begeleider, ke men pashènt ta haña begeleider pa un ñero, pero un ku kurason ta bai bai muri. Di baina el a skapa. No. Si, anto el a skapa, el a skapa di E a skapa, pero tin ku a muri. Kasi tur a muri. Asina mi mira cuanto hende bay Colombia. Awor si nos mes como pashent no ta salvaguardia nos nos bida no, abo ta kere cu otro cu ta sinta cu ta papel cu nan ta traha salario pa salario ta bay defende abo? Unta abo como pashent mester para pa bo derechonan? Pero Elsie, abo bisa asina pero Ami ta cuanto mira asina. hende cuanto hende tin e forsa cu bo tin No, pa wak. comprende cos? Nos hendenan humilde, hendenan inocente, hendenan ku Korekto. skucha kiko. Tin hende yega dilanti un dokter òf dilanti un hende ku ta traha den ofisina, asta miedu di papia nan haña, pasobra No, nan no sa, nan no sa nada, Nan nan no no sa sa, nan anto derecho. nos no ta puntra, nos ta eduká, anto a bira asina aki ku wak, bo no ta tira kompletamente riba e pashènt. Ami ta bisa, me, ya, Dios ta pone mi na sierto momento, ya, mi ta den hopi bia den hospital, mi ta mak me, mi ta tende historianan. Un hende di 74 aña, kon bo ta kere Un djaweps atardi bo ta bis'ele ku e ta bai Aruba maña meinta, seis or, e mester mitar di sinku òf ta sink'or, mi ta kòrda presis, na airport, e ta bai operá lomba, anto sin begeleider. Ah, wendo maña e tin bai? Si. Ora, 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 no, e koi ta, e koi ta, e koi no ta, e koi no dòkter mas, e koi ta un sistema krimen. Organisá. Ora mi ta papia un rato kortiku, paso no sigui kombersá, pero na komunika pasando aki. Durante di Segunda Guera Mundial, no, Hitler a kue un lugá, e ta yama Auschwitz. Nan a kombertié den un tipo di hospital. E hospital ei tabata dediká pa Nan ta yama e mensenfabriek, un fabrika di hende. Nan ta spesialisá den tur manera via medisina pa kon pa eliminá un hende. Ke manera si bo bisa mi ku bo a operá loma awe tardi. Despues dos dia bo ta biaha bin bèk ta. Sí, anto bo tin bula su otro día ke manera koki na bai owi operashon of yuda bo ni nada. Ta un ta un kos organisá e koki ta. Ami si nan a komprendé lokual bo a splikando aki. Anto e nan ta hechos. E ta hechos pasobra el a pasa ku un familiar di mi mes. Mi mes a bai kuné ZVK, m'a para riba mi di ku nan e no ta subi avion sin begeleider. Bo no por mas manda un hende bai operá lomba Antobra, ya, bo ta pone e e ticket un siman, pero bo ta bis'é despues di dos dia ku dòkter kontrol'é si dòkter duna ontslag, e por biaha bin Boneiru bèk. Antobra, e ta bini ku avion chikitu, ku eskala na Kòrsou, riba su mes, sin begeleider, ke men kòrda. Bo ta, pero nan ta bisa bo si, prepará ku un maleta pa un siman òf mas. E meneer ta bai operá lomba. Ken bo ke pa karga su maleta ku su kosnan? E ta drumí den den hospital. Ken ta laba su pañanan? Anto sintá na hospital bo ta tende historia no Finis ku James ku Orkidia kon hendenan a bai operá heup. E señor di el a bai operá heup el a keda tres dia su nan mand'é sin begeleider. Sin paña limpi. Danki Dios el a bin cu un paña pero e no ta por a move cu e zuster tabata bay bin cu e e pasobra el a coge su maleta letterlijk for di e hotel bin cu ne hospital pero el a keda diecisiete dia. Awe e paña sushi na awo. Sin ta tin un bon samaritano un señora cu a cuminsa bishite ta haci oracion e señora a tuma den pa bay cu e pañanan laba nan trece nan bek p'e. Con nan ke pa bo haci e cos ney? Pero di otro un banda Nos no kere esei. Nos banda tene hende ku a bai keda dos, tres luna ya nan sin sin nan i no wak nan mes. Ta ta kiko ta kido skon nan tanto. Tin hende ku a bai ku ko chikitu, mester hasi tèst, nan keda den hotel biba dos, tres luna den hotel sin wòrdu e tèst, anto esun ku mester keda mes. Nan fors'é bek pa bin. Sí, P'e un pasobra bo ta komplikashon. bai keda para riba ku mane ami Tin un mi e ko komi no ta mir'é komo un plaser. Mi ke yega hasi mi kosnan ban pa mi bin mi lugá bek. Pero e afspraknan tin sierto hende ta free will ku no e dòkter no ta disponibel pa hasi afsprak awor aki, tin wara otro siman, dòkter bai afó, dòkter ta ku fakansi, dianan ta sigui pasa. E hende ta keda. Pero ami si ku a bin ku urgensia ku mi lista kompleto, mi ta hasi un tèst, nan ta kue mi dis paso m'a informá pa bisa ku tal tal kos a kana robes. Pasobra tin weganan straño ta pasa ku bo da geldvergoeding, yun de konenta sekreto so nan a sali den korant na Boneiru aki tambe, ku da geldvergoeding ku yin kos straño ku bo reklamá, mesora bo ta pintá pretu. Ta Boneiru, anto supuestamente nan ta bisa ta Boneiru a manda òrdu pa bisa bo bin bèk. Ta yega bo ta yega haña ticket. Siendo ku bo ta ku lista di kosnan ku bo tin ku hasi su siguiente siman, djaluna, djadumingu atardi bo mester drenta pa djaluna bo kuminsá ku bo tratamentu, no, nan ta pone bo biaha bèk djasabra. Paskina a manda bo yanando? Supuestamente documentacion no ta cuadra. Den mi caso mes awor aki nos ta bezig cune pasobra supuestamente documentacion for di 2018 no ta cuadra. Pero no ta for di 2018 mi ta bezig cu tratamento, ke men nan sa kico mi ta bay haci. Pero cada bes ta saca un smoesje pa trece mi bek. A drenta den hasta kamber di tratamento. Bini, bin bisa e dòkter pa ku avion ta warda mi riba pista ku mi tin bai Boneiru. Ta hopi kos nos a pasa den. Mi nan Ke por meni mira bo mi komo den last post. hospital. Den Sí, hospital. den hospital, den emergencia, so m'a bira malu. Sí. Ambulance a bin busca mi, nan ta bisa mi, a ta yega hende di Comevo ta bin bisa mi cu si, nan ta wardando mi na airport pa mi bay. Enton ta e specialista ta a para riba bisa nan cu hey, boso ta mira cu nos ta bezig cu e señor aki cu oxigeno, cu tratamento, cu cu, cu e no por biaha, pasobra sali for di e kamber. Ta piloot bo ta? No, pero e. Avion di bai, laga bai. Anto obra tur cos ta documenta. E Tur mende avion toma a bus. para riba pista tres ora y di mei, letterlijk, vertraging, pa supuestamente pa wara Pa ami cu mi warda bo. acompañante cu mi yu cu tambe ta pashent pa nos a bai. Ke men, e ta gewoon un un manipulacion di poder, mal uso di poder di hendenan cu. Ta den e e e stulnan strategico. Ami no tin miedu pa papia e berdad. A bira tempu pa nos como Boneriano cuminsa lanta pa nos derechonan. Wak, bo tin obligacion, bo tin deber, cu tur respet, no ban coba mama. Busca, busca bo bo bo, no mester bira ofensivo, agresivo. Buska bo derechonan papia, kana bo bo kamindanan pa bo por haña bo derechonan. No keda ketu, no aseptá dis pasobra mi tin doló, mi por wara tres siman pa mi bringa pa mi haña mi begeleider. Ban p'e! Awor, tin un kos mas mi kòrda bo ta bisa mi, osea, a yega asina leu ku tin hende a bin bisa bo na kita bo pasport for di bo konta esei, mi tende. Tambe ta tin mi haña mi ku e e kaso, un di e kasonan pasobra nan Hopi, a saka hopi. nos. Nan a saca nos, nos a bira fugitivo riba Colombia pasobra mi tabata echt teme pa mi bida. Mi a manda mail pa pa gezaghebbernan aki nanan pa mi bisa cu si algo pasa mi cu mi ta pone ZVK antobra cu mi ta pone Gerrit Jan ter Brakel so ami ta menciona nomber sin miedo cu mi ta pone personalmente. Verantwoordelijk pa si algo pasa mi na Colombia. Bo ke Pasobra. ku ku bo muri bo ke mendi. Si, Algo pasa bo ke mendi si, si bo. pasobra mi ta bezig ku mi tratamento ku eseinan. Di ripiente ora ku nos a yega hotel nan ta bisa mi ku tin un persona ku ke papia ku mi of ku ke papia ku e pashent. Ora ku nan a puntra el e ta ken el a bisa mi nomber. Ora ku mi a yega e meneer ta bisa mi ku si mihó mi. Aseptá mi mi retirada, ke men pa mi tuma mi mi kosnan mi bai Bonaire bek, anto obra pa sobra tin sierto kosnan ku por pasa ku ta menos favorabel pa mi persona. E kual e meneer a bin splika bo spliso mi amas. Si. Un hende, ken hende ta? Ki sorti hende? Un makamba europeo, hulandes europeo, mi no konosé pa kara, mi nunka promé mi no a mir'ele, Pero via di front desk tambe nan a purba pa kita nos paspoort, bisa nos ku nos tin ku entrega paspoortnan, so Comeva ke haña e paspoortnan. Anto mi di ku nan no, mi Pero e mes meneer ta aki saka tam, kopia. e meneer aki tambe bisa bo ku e ni paspoort? Si, si. E di ku mes ku e ta tuma nos, e ta ontzeg nos di nos paspoortnan. Anto ora einan despues si. Riba kua reden? Riba un un makamba, ora un makamba. Ku bo konosé, Sí. ku bo sa i dje ken ta, la identifiká su mes, la bisa ken ta, di ken Gewoon el a mand'é, yega ta e de- gobièrnu di Bonaire mand'é, gobièrnu di Hulanda mand'é, ta ta ken a Gewoon el a mand'é anto? yega papia, el a yega menshoná mi nòmber, ami a keda wak-e, mi di kuné, Ya, waarmee kan ik u mee helpen? El a bisa mi cu si, el a e ta na al tanto di e probleem cu tin andando cu mi na Colombia, antobra cu e cos aki por bay verder mas leu, antobra cu e cuenti paspoort cu e por ontzeg nos di e paspoort. E por ontzeg bo? Ta ken ta anto? Cu e por no ontzeg, ontneem e paspoort. Creo aki cu Pero ja, base. precies. Ki, ki, ki Oh, pasobra e reden? henter Ki, e ki. os idea tabata ta cu mi a bay Con nan ta bisa derechonan humano, e seccion di derecho humanonan na Colombia pa de denuncia e trato cu nan tabata haci cu mi na Colombia pa cada bes cu mi papia cu mi exigi mi mi derechonan como pashent cu nan ta bisa mi cu mi tin un bin bek. Anto ora fe ora einanan mi a bin topa cu un meneer abogado, ta papia papiamento, el a bisa mi siniki wak, si bo no ke mas problema na Colombia, mi yon bo legu mai e caso. Keda keda ke mendi? Si, Stoi legu papia. mai e caso. E di cu mi ta tuma mi documentacion. Pero mion mi laga e kosnan bai asina aki, antobra mi bai am Boneiru bek, einan nan buska un abogado, antobra purba pa haña mi rason. Ke So el a mei. duna mi rason, pero no riba papel, pero ku boka. Pero el a duna hende nan bo informashon tambe ku nan a bin buska bo. Ta kon nan por sa ku bo bai nan te pa nan bin buska bo? No, no, mi ta kere di parti di Comeva el a bin, pasobra e meneer hulandes europeo a bin di parti Comeva. Comeva, Si, aha. Comeva. Antobra e ta bisa mi ku Pa mi sòru pa mitar di sinku nos ta pará den vertrekhal pasobra nan ta bin buska nos entre sinkor pa kuart pa seis sinku pa bai airport. Asina tuma bo pasport. Sí. Antobra nos a nenga ora ku mi a nenga esei via di front desk e mucha muhé a bisa ku nan tin mester di nos pasportnan ku e mester saka kopia keseinan ora ke ta kla ku nan e ta entregá nan na mi. Anto mi a nenga redondamente. Ora ku nos a bin sali fi den kamber, ora ku nan a yama nos a sali fi den kamber bin abou bek, nan a bisa nos ku nos no tin mag di keda den e hotel mas, nan a saka nos afó. Bon, nos ta bezig kombersando ku Elsie Martinez. No ta un kombersashon, eigenlijk ta un un odisea, un splikashon di un trato, bo bisa, inhumano ku ta sosodiendo kontra nos bonerianonan. Elsie bisa. bisa. Pa bo habri bo boka. Si, Elsie bisa el a topa hopi hende. Ku a pasa nan kosnan similar, pero e kon aki no ta sali afó. Úniko kos nos a tene den radio, korant, kamin Boneiru bira asina bon. Salubridat ta bira masha bon mes. Ki dia trobe? Dies, dies, dies. Polítikonan tur, bon, bo kos a bira bon. Pero pa ken a bira bon? E boneriano ku ta pasando den kosnan aki, kiko nan a hasi? Nos bin bek. Kiko Boneiru a hasi pa bo ora ku bo a aserká ken? Bo a aserká politikonan, bo a aserká Einan m'a kuminsá, m'a kuminsá ku kontakt hefe di ZVK mes, m'a kontakt juridische zaken di ZVK, m'a mail nan mesora bisa nan ku ey e koki no ta kuadra, tal tal kos m'a bin rechi nan di ku mi no, pero bo tin ku bai. Mi a check ku patiëntenafdeling tambe, nan di ku mi no, e kos no ta den nan man, ta òrdu nan haña, nan tin ku voer e uit, mi ta riba lista pa bin bèk su manisé. Esei ta di un de biahanan. Ok, despues di esei mi di no, pero mi tin mester di tratamentu, dus mi ta keda tòg, antobra wak ku via di mi garantia ku mi tin di ZVK mes ku mi por hasi e tratamentu djaluna. Pero ora ku nos a tuma kontakto ku e dòkter, ke men ku hospital ke parti di atenshon pasiente, nan ta bisa mi ku no, ku fe ora ku nan kita bo fo'i lista komo pashènt, bo mes tin ku karga tur e gastunan. Einan nan a purba tòg pa via di meneer Bijkerk pa pone preshon pa nan duna mi mi tratamentu, so sabiendo sin e tratamentu mi no por fungi òf mi kurpa ta sigui bai atras. Nos a purba henter dies dia despues gezaghebber niun politico niun no tuma contacto cu mi. Pero abo tuma contacto cu nan? Mi a mail, mi a yama, hasta gezaghebber m'a mail. Gezaghebber a tuma contacto cu meneer Bijkerk via di nan, pero ZVK ta mustra cu mi tin cu bin bek. Despues ZVK a manda bisa tambe cu nan no ta cubri mi pasashi pa mi bin bek, mi ticket nan pa nos bin bek. Nos mes tin cumpra e ticket, nos zoek maar uit con nos ta yega. Eynan Bijkerk a cuminsa cu un, con ta bisa, un henter un mailwisseling cu ZVK bisa no, so ta Hulandes nos ta, nos tin e mesun derecho, bo no por laga un, un, un Ciudadano ciudadano Hulandes De otro asina, pais, de otro si, de un pais. pais, anto ta abo hib'é. Poi bea nan bis'é en por bin mas su cuenta. Bo anto bo sa cu aki nanan cu mi no ta traha, mi no tin e salario, mi no tin e entrada spaargeld cu mi por cubri cuater ticket. Ok? Dus e ora despues di mi ke sa diestres of diescuater dia cu nos a keda, cu keda intermediao Bijkerk ta bezig cu ZVK, meneer Angel Bermudez cu e medisch adviseur, Einan el a bisa ku e ta duna nos ticket bin bek ku Sarpa, pero ora ku nos bin bek ami lo tin ku paga e parti di e e ticketnan ku nos a usa. Na kuantu esei ta? 132 mil, pero te awe mi ta wara. 132 mil kiko? Peso of? Mi tambe kere peso, maar e ta peso. 132 mil. Pero te ainda mi ta wara e factura pasobra. 132 mil kiko? Dollar. Nan ke kobrao pasobra nan manda bo Colombia Supuestamente no, nan a manda mi Colombia entonces supuestamente e avion a bini pa buska mi so, pero e avion despues ku mi a informa na airport e avion a bin yen e dia ei. Plus el a bai yen bek. Ah, Ke men no. Awor mi komprende un kos tambe. Dikon tin asina tantu sèn falta den e asuntu di zòrg aki? Ok. So e avionnan a bula, anto a kobra asina tantu sèn pa un. Bo magina bo, no, mi sigui un beki, pa nan komprende dikon e papia skoke wetari. Kòrsou antes bo ta bai ku e avion di ambulans nan ei, ta kobra seishent dòler maksimal, kuatroshent, seishent dòler. Anto e avion ku a bai Colombia nan kobra 100.000 dòler. Sí, pasobra tin un dòkter ku un zùster na bordo, anto e ta spesialisá. Ke ben bo tin e brankar parti atras ku nan ta saka un par di stul ku nan ta pone e brankar di, kon ta bisa, di vèste na lugá di e stulnan ku nan por us'é pa ambulans, plus nan sa bai ku hende drumí, anto parti dilanti hende ta sintá. Oke, laat mi splika esaki, un kòrtiku kèk nos sigui kuné. Bon. E idea di oi yama emergency care, cuido di emergencia, ke ora bo haña un accidente algo asini bo tin bula den un bo tin bula un emergency flight, un un vuelo di emergencia. Emergencia ta nifica cu mester wordo trata den prome oranan despues di un loke sea bo den. Kòrsou, a bisa bai na komuni kiko a pasa ku nos Kòrsou ta 20 minüt ku avion, e avion chikitu men pèn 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 den 20 minüt bo yega Kòrsou. Anto e kosta ménos ku mil dòler, mi bisa seishent dòler. Colombia, kaminda a bisa bo a hende tantu kuido avansá, e avion a dura tres pa kuater ora ku ta mas pa bo yega Colombia pa un emergensia. Un ora y mei, anto depende Mi ke mende ku henter preparashon mi ke mende. No, e vuelo, e avion bula, pero pa e avion sali pa bo yega djaki bai Colombia dura kuater ora of mas. Si, pasobra aki nan tin regel tur papel ku eseinan pa yega aya pa risibi bo trobe ku ambulans pa bo bai hospital. Si, ke mende e kuater ora ei un ta emergensia mas, p'esei tur hende ta muri of tur hende ka perde hende e ultimo añanan ei. Ta ta pa malu nan hasi koki. Nan bisa pa malu awe tarde nan bis'é. Ken ke mi un trae pa malu paso si bo ken kualke hende ku tino a komo den e diferente hende emergensia i kualke vuelo pa bo bai haña un tratamentu mediko. Emergensia nifiká den tantu ora un mes haña tratamentu loke sea. Pero si bo no ta bai Kòrsou ku kosta 400 dòler pero mano hende un vuelo 100.000 dòler e muri tòg. Esei ta un, ami a yama e toko den toko, of ta un ladronisia, gewoon a nos sinta kinan gewoon, danki bo splika nos e tardi, danki Elsie. Ah, e ta, e ta, bo ta, ya, kon mi ta splik'é? Bo ta, e ta emergensia, nan ta mir'é komo emergensia, bo ta bai, wak, bo ta haña e ayudo, pero hopi biaha aki nanan, lokual ku ta e kaso ta ku E spesialistanan ta keda bira, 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 bira òf nan ta skibi medische uitzending, pero den mi kaso anto, mi ta papia spesífiko, nos bai riba otro kaso di otro hende, mi medische uitzending ta kla for 2019, m'a bai Colombia, nan a saka mi for e hotel, no, m'a bai 2018 nan a saka mi for e hotel, m'a bole bai 2019 p'e mesun tratamentu nan a bole saka mi for e hotel. Aña pasá mi ta bai. Februari of ta mart, mi a bai pero a dal aden e koe covid, pero esaki tambe ta e meun kaso atrobe, so mi ta yega hasi e prome test, mi ta yega hotel, ku teken, nan ta yama atrobe bisa mi ku teken ta kla pa mi bai su manisé pasobra no tin nada mas ku mi por hasi. Anto mi spesialista a sinta ku mi e djaweps prome ku mi a bai hasi e test djabierne ei. Duna mi henter un lista p'esei ta hopi importante pa e personanan tuma e relato di e dòkter tratante na Colombia òf na Aruba whatever ku bo bai. E ta bisa kiko presis ta e plan di tratamiento. Esei el a duna Comefa, supuestamente djaluna mi mester a sigui ku e volgende stap. Pa mi yega hotel nan ta bisa mi no. Ya mi ta yega hotel por ta un djesinku 20 minüt nan ta bisa mi ku no, señora bo tin ku bai. Ya komo bo tin bai henter un lista? Anto es mas, mi tabata asina malu ku dòkter a skibi, el a splika nan ku mi no tin mag di bai tur esten ke no trata mi. Mi tin e dokumentá. Kontra di tur konseho di e spesialista ku tin años ta trata mi aki na Colombia, ZVK a duna òrdu na Comefa. Pa duna mi ticket pa mi biaha tog. Ata mi na Bonaire keinda. Si. Kada bes nan ta buska un otro motibu pa mi no haña tratamentu. Kiko bo kere nan ke logra anto? Kiko ta nan pensamentu patras? Of kiko bo sinti? Ki bo sinti anto di bo mes? Wak, nan ke men bo ta bo ta puntra, bo ta papia hopi, pero si ami no por ta sinta aki nanan, Si mi yu no tabata konosé mi kaso òf no konosé mi medische geschiedenis pa defendé mi. Awor ki nan lo, mi mamanan lo ta tin derami fe masha dia. Pasobra si mi no ta bei ku mi no konosé mi mi medisch paspoort, nan a duna mi remedi robes. Mi yu no ta tei komo testigu pa bisa ku sierto kosnan no a kana manera nan mester a kana. Anto despues tòg pa nan duna nos rason pero no tin dokumentashon di dje. Anto via via nan ta purba sus bo. Ke men sus ke men laga bo keda ketu pa e palabra no sali. Anto ami ta wòrdu mirá pa tur hende komo last post, be my guest pasobra nunka lo mi give up. Anto sigur mi no ta laga niun hende trapa mi derechonan. Vooral di mi yunan, wak, bosnan tin mag bai guera ku mi all the way, James ku Orquidea, pero no mors ku mi yunan. No mors ku lokual ku nan tin derecho riba dje, ku lokual ku bo sa ku abo tin derecho riba dje, pero bo mes komo persona di aki ta yuda otro trapa nos. Anto bo ta saca pia traca traba, pero bo ta lubida mala fe no ta gana buena fe. Anto obra ami nunca lo bira lomba pa mi yunan. Wak, nan por purba na sus mi dor di laga mi sufri awor aki. So mi ta sufri, mi tin doló. Pero nan ta, mi ta duna nan e placer di mira mi den e rolstoel cu supuestamente e chirurg tabata ke duna mi. Pasobra mi ta keda pusha tur esten ku mi tin e wil, ku mi tin e fe den mi Dios Todopoderoso, mi ta sigui lucha pa mi yunan, pasobra ta ami tin ku defendé nan. Anto kada un, si, tur hende ta bisa, abo ta e promé kaso, mi un, e yu mas grandi, bintishete aña ta hasi un paki par di luna, e ta outista, tambe ta e promé kaso di Boneiru ku a drenta skol ku lèptòp. Niun hende konosé mi, so mi ta masha trankil. Pero puntra rond ken ta Elsie Rolinda Martinez kua ta e osidea ku mi usa ku mi mester la kana nos mes hendenan niun politico pa yuda te hinda no ta yuda mi yu mester di un laptop mi ta keda stress riba dje otro hende ta bisti bril mendri Nan por lesa si bo kita e bril. Mi yu tin tres aña sin e laptop pa motibu ku SZW, apesar di tin un uitspraak, no ke honra loke ku hues a bisa ku bo tin ku duna e yu un un laptop ku kos adekuá pa e por funshoná menswaardig den un samenleving. Au, djeinan bèrdat nos a bai riba otro un tema. Sí, pasobra nan tur ta krusa otro. Sí, sí, sí. Nos a komprendé bon bon kiko pasando den zòrg. Ku nan tin un lista di tal hende ku por haña kuido, tal hende mester wòrdu eliminá. Asina mi a splik'é pa no bai un diskushon muchu largu e tardi. Awor akinan dor di bo malesa bo no por traha. Korekto. Anto Tambe bo den un hende un kos pasobra bo mester kosnan spesial, bo mester bo mester por por biba normal, pero kon e parti a kanando ke mende paso si un por traha bo tin haña un sorto di onderstand nan yama meki nan no? Si onderstand. Si na Hulanda e yama Uitkering. Uitkering si e palabra palabra magiko di Hulanda uitkering. Si. Wanneer yama onderstand. Si. Ki bo experiencia of of cuando un tiki di ki con. Bon ya, ata otro mi ta bibando un horror movie, nan ta creando un zombie movie cu mi aki na Boneiru pasobra tur e instancianan mi ta kere nan a uni forsa pa pa mi no vocifera loke cu mi ta pasando den pero ami no wak nan ta haci tur loke cu nan ke pero Ami ta kere den Dios. Antobra asta e locual cu nan ta haci pa bringa pa bo no haya bo derecho so mi tin onderstand. Pero op gegeven moment ora cu bo tin onderstand bo ta haña un parti cu zelfstandig anto plus cu bo tin un yu chikito. Nan aki ta esun di zelfstandig, paso mi ta malu, mi mester di sierto asistensianan, mi yu ta bin serka mi, nan ta husga ku e yu no mag ta einanan, dus nan a kita e parti di zelfstandig for mi, kual tabata pisa hopi, paso ta shin 32 dòler pa luna nan a verminder aña pasá. Ke men di. Mi a bai korte, si. Lami ripiti esei. Ke men di bo yu a bin wak su mama, bin purba yuda su mama ku ta den un situashon asina penoso òf asina ferfelu, anto dor ke de bes en kuando, su no biba biba serka di bo No, e ta biba serka mi. De bes en kuando e bin wak ku e por Mi yuda mester ta bo. keda so, ambulans ta bin buska mi tambe. Kòrda mi tin e yu di seis aña, mi tin e yu di sinku aña. Kom, anto e ambulans, of e ora ku nan yega nan ta bisa e yu un por bai. Mi yu ta sali, si ta biba serka mi mama na Sabana, ami ta biba na Tera Kòrá. Mi yu ta sali madrugá riba baiskel ku tur e ansha, so kòrá autista ta mira e kosnan mas, Exagerá, dus nog Sí, groter. sí, e ta bira paranoid, dus el a gewoon subi baiskel, despues e ke mende baiskel ta bai muchu poko poko, kore ku e baiskel na man pa exagerá, pero t'esei e ta splika mi ke el a hasi. Despues un pick-up a pasa, el a para e pick-up, e manera a hinka, el a splika, mi mama bira malu ku e ta, nan a yud'é, el a yega kas, den e baki pick-up nan a tres'é. Ke men, pa bo ilustrá ki e kos ta, dus fe ora ku e promé dia mi a bira malu, di mes tres dia el a keda sigur na mi kas. Anto, anto, Anto nan e ta ta bin husga. husga ku e ta biba serka di bo, pasobra e bin de bes en kuando ku bo den un situashonnan, anto kita 132 dòler for di kiko bo tin, bo ta hañando kende kedando Sí, feliz. pero nan nan base tabata ta ku supuestamente e yu ta ingeschreven na mi kas. Pero fe 2015 ku mi ta bou di lei di onderstand, mi yu tabata ingeschreven na mi kas, pasobra ta asina e tabata ta, pasobra tabata algu akuerdo ku nos a, un kono bisa un bespreking, un afspraak ku nos a hasi. Ke men nan mi a bisa nan ku e yu ta ingeschreven pero e ta biba serka mi mama, ta pa motibu di sierto kosnan pa ku e kas si algu pasa mi pa e no keda, kono bisa sin dak riba su kabes ora ku e bira meerderjarig. Pero e tabata biba na mi mama, pero e geschreven na mi cas. Di ripiente, despues di sinku aña, James cu Orquidea, nan di nan ta bay pastu letterlijk loke cu ley ta bisa, e yu ta biba seca mi, awel nos tin cu kita bo zelfstandig wonend. Anto esei ta 132 dòler. Sí, For di pero. kuantu bo ta hañando? Di sinku shen diesdos nan a kita shen 32. Ke Te mandi? en total el a bira kuater shen dòler. Di ki 400 dòler bo tin biba? Komo biba ki 400 dòler? Ok, te esei m'a bisa, Ku anto tur e Brian. problemanan ku bo tin, kon por hasi? Sí, presis, kiko bo por paga ku 400 dòler? Wak, den mi kaso, e ta ku bai mas leu tambe pasobra e yu chikitu ku ta biba huntu ku mi na kas, e tin, dor ku el a nase prematuro, e tin problema ku overheating. Ke mas, no mi splika esei aki. Un outo tin un radiator. Si e radiator kibra, e tin un lus kòrá ta sende ta bisa bo ku e outo ta overheat. Awèl, mi yu tin e e problema ei ku kuero. Ke men su zweetklieren no ta traha. Dus e mester konstant gekoeld, e mester keda baña pa e kuero keda liso pa e no haña keintura, so e keintura ta subi na su kabes. Anyway, dus mi koriente ta subi. Mi ku pasobra mi tin airco na mi kas pero ku medische reden si medische reden pero atrobe p'e e motibu ei mi mester a bai korte pa hañ'é rekonosé pa mi por a haña ayudo via di SZW pa un bijzondere bijzondere geval pa nan por a duna mi un style manera un toelage un subsidie kual ta 75 dòler pero bo ta bisa mi mester a bai korte. Kada bes mi tin ku bai korte pa mi por haña mi derechonan sirbí òf pa mi haña e ayudo ku mi tin mester. Ke manera e 475 a yega, manera Orquídea puntri? Sí. No, e no ta yega. Anto ta Komo esei biba? OLB, OLB ta moña. OLB, señor Ingrid, señora Ingrid Sealy a bisa mi ku si, ku Yona Chirino a bisa mi ku si, esei nan ta traha un budgetering, nan a hinka mi bou di un plan di budgetering pa hasta esei sobra. Kiko? Pero Sobra. Kon, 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 Mi kon? di ku nan be my guest pasobra mi mes m'a bai kurso di budgetering, mi mes ta duna kurso di budgetering, m'a yega di duna na sentro di bario, dus mi sa kiko ta budgetering. Pero kon, pero Mi nan a ke nan ke bisao ke sèn ki ta yega nan por Si splika paso bo? tin nan a splika mi ku tin hende ta biba for e sèn ei anto e sèn ta rende. Si pero kon? Esei mi tin gana sa 400 dòler si bo kas. Ta laga no bisa doshen dòler. Ta ora ku Mi bo tin tin gana onderstan bo ta haña supsidi. Esei Anto ta un kuantu e parti. supsidi ta? Depende kiko bo entrada ta, na modi papia bo ta haña supsidi, sea máksimo, pero nan ta wak Bo entrada Riba kiko huur de bo kas tin, bo ke mende. si, si e ta di fundashon. Si. Si ta di fundashon. Bo ta haña huursubsidie. Ke men e ta baha redelijk. De bo ta baha po, tin hende ta paga nobenta, tin hende ta paga shen, tin hende ta paga sinkuenta, pero ta depende di bo entrada ku si bo tin bijverdiening tambe. Ke men si bo tin un un trabou den banda tambe ta subi. Ke men fe kuatro shen a duna hende bo tin paga shen por ta na huur, nobenta na huur. Si, si, si. Bo tin paga plus bo tin paga bo lus ku awa. Dus Plus bo einan tin bo paga tin, cable, dus einan bo plus tin bo tin kuater biba. shen, Bo tin biba. ku bo a kita shen kaba ku ta bira Si. tres shen. Si. Di e tres shen ei bo tin ku kita awa ku lus. Si, dos shen sinkuenta. Ok, dos shen sinkuenta. Ta Ku sobra ta sobra sinkuenta, sinkuenta sinkuenta. dòler. Si. Sin paga bus, sin kumpra nada di kome ainda. Den mi ta ke mi bisa, dus e sinkuenta dòler mi tin ku kumpra kuminda ainda. Yes. Anto esei ta pa mi so. Anto Mi na, tin ku kumpra anto, kuminda anto, pa ami Anto ku mi mi tin yunan. vitamina, mi mester vitamina tur eseinan extra ku medisch Paspoort ta bisa ku mi tin mester. Awo, awo, ami ke ek ben bin bek. Ke men di e e e hendenan di kon yama e OLB. Ingrid. Di Moa, Moa. Moa, Si. Ingrid ku Ku Yona Yona a a Chirino. bisa bo ku Awo ke mi ta den a un splika trayekto bo. pa No, mi mi a budgetering. ripiti lokual ku a bisa a a bisa ku esei Suppose si yega. Sí. Anto nan por splica bo tambe con yega na mi. Nan duna mi un papel masha nechi, pero mi di cu nan riba dje falta bus, falta mi cable, falta cuminda, ke mi yu por bisti un paña, mi por cumpra ni un libonada, un popito p'e yu, mi por cumpra ni un chips, ke mi strict, bo ta haña setenta dollar bo tin cu cumpra cos di come. E setenta dòler ke men e lista ei, ke men bo no por desviá. Un mucha di seis aña ta krese, mi di nan, anto what about e pañanan? Meneer, kiko ta bai pasa ku tur e onderhoudkosten ku otro gastunan ku bo tin? No tin kontesta. Anto e ora ei, sierto momento nan a bisa mi ku di parti di OLB ku mi ta nenga ayudo. Mi di no, mi ta nenga ayudo. Bisa Ingrid òf duna mi bosnan salario. Anto tuma e kuater shen, bai biba di dje, anto bin mi bisa mi kie ta resta. Sí, kie ta Pasobra, bai sí òf no. Sí, anto bin bisa mi si ku el a resta, anto kon bo sa hasié pa ami tambe hasié magia. Sí. Pero atrobe ora ku bo duna sierto remarke asina, atrobe bo no ta, Ta bo no bo te ta buman. wèlkòm. Sí. Sí, bo te Dus. buman pasobra bo no tin Pero, magia pero pa kinan bo kere biba ku nan. abo tampoko ta eduká òf bo no tin inteligensia òf kinan kere. No, Esei wa. ora papia kuminsá siña asina mi a bisa. Ke mende ken bo kere No, buta? paso nan, wak, nos sistema, nos sistema ku nos a lanta riba, ami ta kere riba mental slavery, nos a wòrdu indoctrina ku loke ke hende bisa bo, bo no tin mag di bai kontra di si mi tin un keda bon ku James, no, hallo James, kon bai Pero bon, me pero. komod'é asina aki, splika mi. Wak, nan, nan, nan ke pa bo ta yakneker. M'a bisa bo no, e koki tin bai asina bin hacié. Mi di no, ok, bin mi cas, bin wak mi cas anto. Na, mi tin nada di sconde, paso di mes tin un biramento, un biramento, tur hende ke tapa kop pa otro politicamente, no, beleid un tin, un tin cen, gobierno un tin cen cu koko, pero e problema ta keda. Anto kon e ta soluciona? Anto di mi a bira pio, paso awor covid ta dal aden, for di september, sega OLB maya negen mondmasker. Mondkapjes. Awor kiko ta laba tin laba nan usa nan so nos ta den mart nos ta bay drenta mart. Anto ku pa mi ke yu. Ora mi a puntra ki ki dia tin hervulling mi haña kontesta. Mi tin ku keda kana manera ta limosna mi ta pidi ku kos siendo ku mester tin sierto beleid pasobra wak e yu grandi mester hasi 27 aña. Kiko a kambia pa hendenan outista? Ki ki kiko kiko politikamente a wòrdu papiá, a wòrdu di regel pa e yu ki a haña su derecho wòrdu sirbí? Mi mester la pone intermediashon di abogado promé pa skibi karta, despues bai kèrk kai aden pa nan por a asept'é den lei di ònderstan. Asina mes nos mester la bai korte pasobra E no tin mag di haña studiefinanciering si e ta haña onderstand, aunke ku e e especialista ta bisa ku eigenlijk e ta bai skol ta pa un terapie. Pasobra akinan no tin nada mas pa bo sigui kuné. Anto e no ke bai afó pasobra ami ta malu, mi tin e yu, en ke laga ami mi so. Dios constant e ta bai na mi mama, e ta bin den dia, e ta bin compaña, e di mester ke ta hunto ke ruman un ratu, ora ke ruman yega for skol e tei ku kos. Eh eh, a ver ta tardi, pero. Elsie, nos ta agradeci bo na nomber di pueblo Boneiano. Mi sa cu tin hopi hende mas manera abo na Boneiru cu ta pasando hopi cos, pero no por sali dilanti. Pero si bo sali, bo sali pa nan tur awe tardi. Danki. Sí. Oyentenan, kita danki. Señor Conner, danki pa tabata hunto cu nos e siman aki. Tene cuenta cu na Boneiru tin hopi cos ta pasando cu pa nos mester un cambio tin cu papia. Cu bo keda ketu bo ta perde tur bo derechonan. Bon, sintonisa nos djaluna bek sinkor pa un programa similar. Pasa un bon weekend. Chao chao. Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bek riba e lista lo forsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den.